Nijang Karbi Anglong pen Meghalaya do ahoi along thengpi kanghu atum pen ingnam raikom atum kachethengkeng ajok inut Karbi Home Guard apran kedam. Dikrenglangso Youth Committee amahang kethek ingdeng kethom alir alon pen katalon pon. Karbi Lammet Amei Dongka Chingthu aro atum pen chepatirpi ponsi kechengsi Sengkreng ahirjir amei kepaman pon. Nijang Karbi Anglong Jirikindeng thana keparlo pon Mukruk arong along mate Assam pen Meghalaya adui ahoi along Meghalaya asor atum Karbi Anglong nanglutsi thengpi kanghu pon lapen Karbi Anglong ingnam raikom atum pen kachethengkeng abatai batai dotanglo. Lapuson thakthak si Matijong niphai 22 arni Meghalaya asor atum Karbi Anglong athengpi kanghu pon atruck Karbi Anglong ingnam raikom saikhi atum sitame labangso thengpi kanghu pon atruck kekhangdun pon ahut lapen lapu anat Meghalaya asor sitame aphrang pen kachesik me-ek ajok nopak kaibong hini otphai si ingnam raikom saikhi atum aphan kontak si kachethengkeng asai kedeng. Lapuson apor ahut lapu anat ingnam raikom saikhi atum sitame apran kepajokji aphan alanglitum sitame blank fire mate angsong hili aplo. Lapen lapu anat thengpi kanghu atum pen sitame puthot hili amu pangjar pun lunsi lapuson apor ahut inut Home Guard them abangphu Pida Sing Lekthe abang adim along mat apran dam nangjuilo pilo. Lapen lapu anat Meghalaya asor sitame hospital along ansi kelangji aphan kepon bom ahut sitame tovar abeng along mate hospital along sitame banghini apran dam nangjuilo. Labangso alam aputhak pen non puthot pangsam ponji aphansi DIG, DC, SP atum pen sitame kechengvai asai pado pon bomlo. Rasa, rasa pistol ko dele. Meghalaya asor atum Karbi Anglong longle nangcheraiji amen pen alanglitum anerlo tettet sitame thengpi kanghu pon pachejeng ron anpin dikdik. Laso aputhak sitame lapu anat ingnam raikom saikhi atum pen sitame kekhangdunji aphan alanglitum saideng puvoiphit sitame alanglitum along lapu anat mesen ahem konglong kavedet ajok alanglitum isi kesung dokoklo. Laso aputhak sitame alanglitum pen batai batai birta pen pachethak ponsi sorkar atum aphan pen pachini ponlo. La-anchot kalilang lapu anat ingnam raikom saikhi atum sitame puthot chokomar anghoi pabat pon nangji pusi alanglitum pen sitame batai batai choningri pado ponlo. La-anchot kalilang lapu anat Karbi Anglong ingnam raikom saikhi atum pen lang kachejok dam her alangli along sitame Meghalaya asor atum dovai kachejok dam asai anta klem ponlo puta alanglitum pen pachini pon. Labangso kachethengkeng me adi puthot me adi kethurthu pusi birta longdunthu lapu anat Mukoi outpost keparlo kilometer 12 kehelo Mukot Forest Beat asai hem along puthot Meghalaya asor atum me kai pondun puta birta long pondunthu. Jirikindeng pen Rensing Teron, Karbi Longri Abirta. আমি ইনভেষ্টিগেট কৰাম, আমি ইনস্পেক্টৰ ৰেংক বা এজন গেজেটেড অফিচাৰৰ পৰা আমি কৰোৱাম, গতিকে ইনভেষ্টিগেশ্যনত চলিব। ছাৰ, কিছুদিন পূৰ্বে শুনা পোৱা গৈছে যি জিঅ' টাৱাৰ ইতিমধ্যে কাম চলি আছে ইয়াতে, তাত শুনা পাইছোঁ তেওঁলোকৰ মানুহে বাধা দিছিলে, এই সংক্ৰান্তত কিবা? নাই, ইয়াততো জিঅ' টাৱাৰ নহয়, ইয়াত আপোনাৰ হামৰেণখলা এনেকুৱাত কান্দুলি এৰিয়াত, মই গম পাওঁ, জিঅ' টাৱাৰৰ অকণমান কিবা তেওঁলোকে মনা কৰিছিলে, গতিকে আমাৰ OC, আমাৰ পাৰ্টি গৈ পেলাই তেওঁলোকৰ গাঁওবুঢ়াৰ লগতো কথা পাতিছে, গতিকে জিঅ' টাৱাৰৰ কাম সুন্দৰকৈ চলি আছে। Thank you. বিচাৰিলে সেই ট্ৰাকখন আনিবৰ কাৰণে আমি জিৰিকিন্দিং থানাৰ OC as well as মাকৈলুমৰ IC আৰু ষ্টাফসহ ফৰেষ্টৰ পাৰ্টিৰ লগত গাড়ীখন আনিবলৈ পঠালোঁ। তেতিয়া 4টা, 4:30মান বজাত গৈ পালেগৈ, কিন্তু টায়াৰ পাংচাৰ হোৱাৰ কাৰণে টায়াৰটো ফিট কৰি থাকিব পৰা নাছিলে, কিন্তু in the mean time অলপ অলপকৈ মানুহ আহি পেলাই গেডাৰিং হ'ল। ঠিক 6:30, 7টামান বজালৈকে তাত মানুহ বেছিকৈ যেতিয়া গেডাৰিং হ'ল, তেতিয়া কলত খবৰ লৈ আছিলোঁ, মই ৱেষ্ট জয়ন্তী হিলছৰ SP-ৰ লগতো কথা পাতিছিলোঁ। তাৰপিছত আমি ট্ৰাকখন এৰি থৈ পেলাই মানুহখিনি বেক কৰিবলৈ কৈছিলোঁ, কিন্তু অলৰেডি দুইফালৰ পৰা মানুহে উঠি আমাক ওপৰত এটেক কৰিলে, আমাৰ পুলিচৰ মানুহৰ ওপৰতে দা কটাৰী লৈ পেলাই এটেক কৰিছে। ইফালৰ পৰা এটা, এতিয়া আমি তদন্তত কৰিলে ওলাব, কোনোবা ফায়াৰিঙৰ চাউণ্ডো শুনিছে বুলি কৈছে। গতিকে আমাৰ মানুহে যেতিয়া ব্লেংক ফায়াৰ কৰিবলগীয়া হৈছে, তেতিয়া আহিলে পিছত আমি গম পাওঁ যে তিনিজন খাচী মানুহ, জয়ন্তীয়া মানুহ আৰু এজন কাৰ্বি ল'ৰা, হোমগাৰ্ড ল'ৰা, ফৰেষ্ট প্ৰটেকশ্যন আছিলে, তেওঁলোকে ঢুকাইছে। আৰু এতিয়া দিলে যে তেওঁলোকে এখন illegal timber towards Meghalaya, West Jaintia সকলৰ ফালে লৈ যাবলৈ গৈ আছিলে, ৰখাব কোৱাত নৰখাওঁতে তেওঁলোকে তেওঁলোকৰ DBL গানেৰে ফায়াৰ কৰোঁতে গাড়ীখনৰ এটা টায়াৰ পাংচাৰ হয় আৰু আপোনাৰ গাড়ীখন ৰখে। তাৰপিছত তিনিজন মানুহ, কেইবাজনো মানুহ আছিলে, তাৰে তিনিজন মানুহ তেওঁলোকে কৰায়ত্ব কৰিব পাৰিলে আৰু মোক লগত ফোনত কথা হয়। তাৰপিছতে মই মাকৈলুম আউটপোষ্টলৈ লৈ আহিব দিলোঁ। মাকৈলুম আউটপোষ্টত য'ত আমি আছোঁ এতিয়া, ইয়াত হেণ্ড অভাৰ কৰিলে। SP pen amatsi order pi amatsi haladak che-ap nangkoklo pusi nelitum chinidunlo. Halaso kache-ap along ahok lo tema halatum Meghalaya akanghu, ne kanghu pusi pi alangtum, halatum kanghu atum sitame apran dam nangjuilo. Ahok lake netum ta ningduklo. Lason thakthak si itum Karbi Anglong pen sitame inut forester, itum a-Karbi, inut lekthe asangho apran dam nanglo. O lake halaso incident dodet pen ajoine lapu pu kachepangsami pura ilitum ladak labangso asai hem along masi Jaintia district pen kevang DC, SP lapen itum Karbi Anglong DC, SP atum chingki chingvai tangdet ke. Chingki chingvailo, halatum utpat aret pu amat alanglitum ba isi agreement chetoklo je bang kethom jitu keneptang athengpi kanghu abangphu atum sitame lo langpo lapen halapu postmortem kepondet ilitum lekthe asangho aphan sitame nanglopo pulo. Sita halaso dead body ta itum chetheklonglelang non anta. Kopilo ne keman itum chininelang lapen lapu pen kelo atum abangke non ke bang ning arongbong pen ahem chele alo. La-an aputhak sitame incident kedo hadak itum Mukroh office along, beat office along, haladak abangke jok ta damlongle. Amethang atum ata kaphere okle murar damde lapen ilitum aphan media pen chenglok song atum aphan nangpadamlongle. Alanglitum lapu lapu lam nangkethan tap, nangkebai tap lok pen non itum birta kelong bang haladak itum a-office tame dak me kailaplo. Gari motor anta itum Mukroh itum beat office along dak kailaplo. Sita ladak abangke non anta amek prangprelang. Non anta ladak ke damdelang jok ta, ladak itum DC do, SP do, last ahem arlo si do. Chepatu jo DIG mata do. Ta non anta hadak jok ta khogar aphan ning hanghelang. Pulote lake ilitum chini melo, dak ke Assam Police lapen Assam Government ke ilitum Karbi akhei aphan ke lake nangkelangrem, nangkanghon-he mate koina aso pusonsi ilitum aphan nangcheneklo. Dead body abangke latum pondetlo, non anta van melo, laso pu pilo puji. Dead body abangke homo pen ta ne SP pen chingkilo. Vanpo, vanpo pu non anta vanvelang. Postmortem kurilang pu. Kopi pulo dead body ke Karbi Anglong alongsi do. Kopi pulo Meghalaya atum vang pen pon rong ke? Kopi pulo Assam Police atum damdedet ke? Kopi pulo Assam Police atum laso dead body recover damdedet ke? Na an sitame hala keneptang akanghu anta lo thu-etlang. La pulote itum ke ladak ke ning kachethe masi Assam Police aphan ke thangnat ta avedetlo. Laso along neli kipu angtung abangke ilitum Karbi Anglong kethe kiding atum non anta mek jangkliplang. Non anta dak local MAC atheklonglelang, Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum pen thang a-respond avelang, thang a-message avelang non ta. Therak thekning alangtum ta pini arni ladak Jirikindeng ahavar dak Mukroh along ilitum Karbi Anglong athengpi nangkanghunpon aphan kenepdun pen ajok ilitum a-forest along klem abangphu kachepadukpi abangphu aphan sitame bang apkam lam a-dead body anta bang pondet. Lumbajong MAC constituency arlo Kania Ronghang pathu aklam along Dikreng Langso Youth Committee amahang kethek ingdeng kethom alir alon pen katalon pon. Dikreng Langso Youth Committee amei aphu Roton Bongrung pen kachepahemphu pon amei along aluhi aman pen MAC Johnny Timung, abarem Diphu Municipal Board a Chairman Mohon Tisso, Lumbajong Youth Team amei aphu Elvin Timung, Karbi Lo Charli Asong dun amei aphu Atur Sing Teron, Kania Ronghang arong asar pen chenglok Dikreng Langso havar arat atum ta chetodun. Labangso katalon pon ahut Dikreng Langso havar along pen ingdeng kep lapen ingdeng krehini asalang pe-undun atum sitame akarcho pon. Nelitum Dikreng Langso Youth Committee amahang pathek pon nangkok lake ilitum background kesung keboi lapen ke keduk kelak ilitum paphrang thekthe lapen toklang ahin kacharli kave lahai atum aphan ilitum keja ponji aphansi nelitum la DYC ahin pen an abangke nelitum body pen alanglitum aphan kam kimi pachejor ponji aphansi nelitum DYC abangke keklem ponlo. Ahoklo, Heart Foundation Day pen pachetonsi nelitum la HS pass lapen ke HSLC atum aphan, latum aphan pen pachetonsi nelitum alangtum aphan ta karcho pado ponlo lapen Dikreng Langso angkang mate Dikreng Langso area along abangke lapuson angdeng ke ilitum henlo kechengsi kachetheklong halatum matric kepass atum aphan mate HS kepass atum aphan karcho pon lason ke kechengsi. Lasi la pini ilitum along ahoklo nangchetongdun atum abangke komsom tahai bon, waithe tame aphai ke ilitum la Dikreng Langso area angkang pangrum penlo, bang thomkep ra pho do. Bang thomkep ra archo ponlonglo. Lalo, ahoklo nelitum keklem kedam along sitame tebok terai mate korte ingjir atum mate donrap atum lapu kacherap pachito lapen inut banghini atum aning kethe pen je Dikreng Langso Youth Committee amahang pathek pen halatum sitame latum aphan akerap pidun nangji pu inut banghini atum do, aphi sitame neli amen abang ke la-an neli chini nangji. Lasi akerap abang ke nelitum methang jongjong pen sitame bor-iponlo lapen ke Longlong Longni atum abang ti labang ke office bearer bang 12 do, lapen ke advisor do, logote lapen ke nelitum members ke nelitum bang ticket do. Alir along ni chipi thekji aphan. Non neli maipu ke Tonbong Rong. Sama sarti thumanta neli ahok lo, ilitum Karbi Anglong angkangpi jongsi langdamlo, mate methang alongri along chelangdamlo pulo tangte ilitum kepaphidun nei, mate kachinidunde nei langdamlo pulo tangte ilitum toklang kave det ajoine si ilitum paphrang thekthedet lapuson si mandet. Lasi ilitum abang ke akenangsot abang ke kethek kiri atum along itum akenangsot lapen alanglitum sitame ilitum kethekthe atum aphan nangthanpon nangparipon. Lapulo tangte ilitum ta keklemdunji kangtung do, lasi alanglitum along jitu netum ta kosonsi kachingkidun nangji ma, kosonsi kachethandunji ma, halaso along abang ke ilitum ta kethekthe lason angdeng dokoklo, lasi hala kethek kiri atum abang mate toklang kethek kiri atum jongsi ilitum aphan advice nangpidunbom lapen nangthandunbom pulo tangte ilitum ahin pen sitame la Karbi Anglong angkang along sitame labang non social media akorte atum do, latum sitame pachethang pen alanglitum la Karbi Anglong angkang along aphrangsi kenangsot la ketoklang si paphrangpon nangkok si neli ning. Karbi atum ta lo kacharli pen chenglok ason kaprek anat seta paphrangdun thek nangji pu mangponsi Karbi Lammet Amei Dongka Chingthu aro atum pen chepatirpi ponsi Dongka Chingthu Higher Secondary School along semi kechengsi Sengkrengso ahirjir amei pamanpon. Bangso kechengsi Sengkrengso ahirjir amei along kehir kachepate school along kacharlibom ingdeng throk pen ingdeng nerkep. Labangso aphi ingdeng sirkep pen ingdeng phli kacharlibom atum aphansi hirjir kehir kachepate asai ajaimek padopon. Labangso Sengkrengso ahirjir amei along aluhi aman pen EM Surjya Rongphar, Nihang Longri Amei, Karbi Lammet Amei akonchunbang Khorsing Ingti, abarim EM Gaonbura Tokbi, Dongka Chingthu aro ameiphu Rupsing Bey, konchunbang Borasing Ronghang, Dongka Chingthu School a Principal Bidya Sing Hanse atum chetongdun. Labangso Sengkrengso ahirjir kachepate along Group A along abangke kechengsi anong-e labangke Mirkims Kropi, ladunthu anong-e labangke Kapjur Ingtipi, lapen kethom anong-e labangke Serlebon Timungpi atumsi chepalongpon. Lapen Group B along abangke kechengsi anong-e labangke Rupkasen Rongphar, laso adunthu Juben Rongphar, lapen ingdeng kethom anong-e labangke Serlebon Teronpi atum pensi chepalongpon. Colony pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Amei Dongka Chingthu aro pen kepatirpi pini kechengsi Sengkrengso ahirjir amei padoponlo, lasi bangso amei kangpu aphan neliphan nangphan lasi neli chetongdun. Lasi ning arong parlo, dak Lammet Amei aro pen mas bangso asai kedengpon. Athe labangso pini kachepate ke kenangsot pen lo kacharli osomar atum aphansi bangso kehangpon dolo, dak Dongka Chingthu angkang school throksi, dei, high school throksi angbong osomar atum aphansi hangponlo, lasi itum Karbi Lammet Amei kemang ke lahenlo, elam eki jongsi chan nangji, chingthur nangji pulo tangte anuttin a-Karbi tame methang alam eki chisi nangji, thek nangji. Laso aphanlo lasi ladak non ove kimi osomar, school osomar pen jongsi bangso hirjir punon, ba kaprek kaprek tame lammet lamchong aputhak kachinghonji aphan ba kachini dolo pute mo aphi an abangke alangtum tame kosonsi lammet lamchong kepachanponji ma, kosonsi lammet lamchong choklim kaningje thekji ma, labangso alam kecharlipon bompo. Halabangso akemang pen ajoksi pini labangso dak kepadolo, lasi pi theklonglo dak bang pharo isi ra bang nerkep an kachepate aphai do pulo non ta jutjelang. Lasi lake ning arong parpik alamthe lo, la-an osomar atum aning kehang, aning kerung labangso ahirjir amei along kachetongdun pen hirjir kehirdunji pu abangke lahenlo. Lasi non bihek akup pen jongsi alangtum aphan rat angno parjap pen hirjir pajir thekser pulo tangte alanglitum moning ta laso bangso amei ahirjir amei doji, moning si doji, thebom thebom pen mo arnisi ke alanglitum isi inut hirbang man ta heklo, hirbangpi man ta theklo, anparta me ba lammet amei along klem kecherapdunji alangtum sarpu dengponpo. Jo labangso abang ning thepame piklo, lasi choro parpiklo pu ladak Lanka Chingthu Lammet Aro, Karbi Lammet Amei Aro atum aphan alangtum klempon thek apot ke. Anchotlo chini pu na. Pu base ahut. Dongka Chingthu Karbi Lammet Amei Aro ahin pensi kechengsi Dongka Chingthu aro along hirjir amei kepadopon. Nelitum kamatha pen kemang ke lapu helo, aphrang phrang ke lammet amei pulo tangte akesar atum mansi chetuchot. Lasi non nelitum kamatha thu abang ke lapulo, akesar aphurun atum en lammet lamchong thekchot pulo tangte, ove kimi atum jongsi charlidunde, thekdunde pulo tangte, labang ke mo non aphi aphan ilitum akhei aphan akanahok doji. Laso mathasi ladak Dongka Chingthu ahavar la long throksi school do, lapen anparta higher secondary pen college, Longmirjeng College do, lahai lo charli osomar atum aphan anta nelitum kecheng angko ke school tin pen ta bangkep kep pusi chopha damlo. Bangkep kali non abang ke along pen school abang ke bangkoi anta nanglerok. Amatsi pini non anta kepajut un-e lapuson nangthek dokoklo. Aphrang a-target ateng pulo tangte nelitum ke bang throkkep bak pu. Non pini abang ke bang pharo isi ra bang nerkep anse aphai nanglerok.